Loj tshaj plaws, 10 kis yom. Puas hnyav yog? Muab puas tseb lug na? Puas Meskas le? Muab dleb tshaj li los? 10 kis, 20 kis li os, tsob no loj tshaj os. Tsau nkaus ob yawm no puag na, tsom tib txuj pom ob yawm no li na. Hnyav na yog, koj tsau nkaus ib yawm txwv tim zoov lug koj. Tsau nkaus ib yawm txwv tim zoov lug. Muab tau tej tsob luj los, tau lub mam pum tsob ntxhov luj no. Tsob muaj txij hav nyob tias. Nws yog cas muaj txwv ntog muag puab xwb. Txhob ko, yau thiab ne, cas mej muab lauj luaj ko. Yuav sau pum yau thiab ne. Yog tsob ko, muaj cov luj thiab no hos. Cas tais ob peb tsob. Tsav lawv yav ntoo lug tso xwb las. Rov qab tsav yav ntoo, rov qab tsav yav ntoo luj luj tso xwb las. Koj nqa cov luj luj thiab na, koj mus yuav cov tsaus luj luj thiab koj tso na. Hais koj tsis muaj koj tsis cog hab los. Kuv ces muag kiag xwb os. Muab dlej ntub rau sav ciaj mas mus tsuav dlej rau. Los, muab dlej tsuag rau sav ciaj na. Tsis muaj nyiaj yuav na. Loj tshaj plaws thiab tsis muaj nyiaj yuav, xav yuav kawg thiab tsis muaj nyiaj yog. Cas tsob no yuav me tag npaum li, cas tsob ho loj kawg. Noj mov hab. Yog tsob no zoo nkauj dlua tsob ntxag ne hos, tsob ntxag lam zoo nkauj no mas. Cov paj paj yeeb tsob no. Muab dej rau nws haus tso, nws nqhis nqhis kua ces nws tuag thiab. Pub lub xwb, tshav kub kub no kiag os, tsiab them tas yog no yog txwv zab tshav ntuj, txwv tshav no yog zab tshav ntuj. Koj muab yog zab tshav ntuj pub dej ne. 11 kis, mej kis tau 11 kis li os. Yog mej tsis muab cov cas tsav tag no, tsis tseg cov cas ntev ntev nyob nws ho ciaj zoo lawm los. Mej muab cov cas tsav tag lawm, cov cas ntev. Saib tsob loj loj, saib tsob me, tsob ntawm no twb loj kawg tab mas saib mas me tshaj plaws na. Li no xwb. Tus yawm no muab tau, koj los tsob ntoo koj puas khwv yawg? Koj txhaum lawm nyab nyab os, koj yuav los tso cib xauj lus no na.